Non damtang nini nithom angbong ilitum Karbi Anglong arlo ke-ungplup mane social media lapen social media alam lelo ahok alam si viral lo lake. Inut Pankaj Jain. Laso amonit abang ilitum kadokave Karbi atum chisong nangprup. Athe chisong nangprup, athe chisong seta heno. Sorsar seta heno. Ako chisong ta therak meme. Ningjedet ta therak meme, ningjejedet ta therak meme. Seta ilam jiran chipai itum chethan nangji abangke Pankaj Jain abangke, Jain pu abangke, alangli ke jongjong amonit nangli pen neli ason thakthak. Sitame mo pen ilitum chethan ason thakthak si bang akhei ke kamatha ta prapik, tangka ta dopik. Halabangso tangka kedo aukat kachepaklang si pini Karbi Anglong Autonomous Council asai hem ason lo, ilitum department office si alang jongjong amethang anuvet damsi bhari atalanam. Haladak hem ingkir dam chek puke lake a-Karbi Anglong a-Karbi atum asi langrelo pilo nang-eklem thekpo halabangso alam. Lasi penang an asong atum cherapsi labangso abirudhe klemlo, klem nangkoklo. Sitame don atum ahokpet mathalote ilitum song atum hamphang atum lake klem nangji akam kali lake. Pankaj Jain aphan ilitum go back puta nangne, lason chengthan nangji puta ilitum lake hang nangji kali. Laphan arrest noi pu ilitum organization a-leader atum lake hang nangji kali lake. Isi medical EM komatlo, Surjya Rongphar. Joint Director lake konatlo related. EM komatlo, medical EM komatlo. Te Joint Director office si ante tala mari dam chek pulo tangte office ahem si jongjong amonit private amonit si nang civil amonit si nang hala office ahem tala mari dam chek officer atum palut longledet an pulo tangte kopilo, loge loge pilo keklem nangpo ke. Karbi Anglong Autonomous Council atum pi pulo la inut aphan langprong pi pulo phere veret, kaphere ason pine ke. Nangtum anuttin EM CEM atum MP atum danglok tame laso Pankaj Jain along nangtum tangka ke-en pen nangphreng dukrai lo ma. Phreng dukrai pen ajok tong nangtum langding lo ma. Non anke jail si do nangpo mati Karbi atum si choklem puson te haladak hem kanghap dam tala kamari pen hem ta nangchelele police nep-et pu. Jail si dopo. Pankaj Jain na kola. Case pilo ma ba department atum. Ahokpet alam ke lake song atum le keklem nangji akam kali lake. Department aphan si ke-ot apot department atum si case pi nangji ke. Joint Director officer atum case pi-etlo ma. Case pi pen nini nithom, nini nithom alam kali. Laso arni masi nep si detain pi si laphan jail bengphit nangji mati. Ko-an a crime si keklemlo, ko-an a council aphan arkanpiklo, district aphan si arkanpik, arkanpik si keklem amonit. Si pini Karbi Anglong Diphu town along pajui phoi. Nang business anta latum aphan cancel pilap nangji ke trading license anta. Pankaj Jain konat lo, along ko-an lo adukan kedo. Kopipi asai lo keklem. Pi pulo non Karbi Anglong Autonomous Council atum, lapen DC atum, SP atum, pi pulo halabangso ahem adon rilong dam haihedet pen pini pilo kulat non anta bang aning hang aling pen nong keklem long ke. Komatlo Pankaj Jain ke? Te Pankaj Jain aripak along tong dokoklo ma, MP, MLA, CEM, Team Karbi Anglong, BJP atum aphan an. Pini inut a-Karbi jongsi son choklem pute hem nangleji ma. Tapi pulo, lasi rat atum manghu nangne lake. A-BJP sorkar amatsi Karbi atum, Karbi akhei aphan ke safety kali. Neli pupe, BJP parem non pu neli pupe. Neli ke puja right ave. Lake anuttin atum si ajakong chepherang nai. Neli puta nanglitum arjuje. Nangli le neliphan puta neli arjuje. Apotsi matha nangpo. Hanso asonte plak ra pangnim akting ai nilo. Ta penang an amonit atum, halatum along le phelang kachesong along kaningje dodo. Nangtum BJP aphan vote piri, BJP aphan parem noi ningje ak ngo he pupu. La-an kejoklu amonit ke nangtokdun nangne. Comments along. Komat aphansi kachedan pute, council aphansi kachedan te nangli chini nangpo, la-an ko chinine pulo tangte rat along lahai abangke chijong nangne. Neli puji abang ke. Lasi komat abirudhe longno dam. Isi aron aniyom do, si pu. Lasi ning dokde Team Karbi Anglong aphan, Team Karbi Anglong atum keja a-ot adur meme, pu jongsi ning kedokde lo putangte daksi ilitum buji nangpo. Ako lasi government atum ta isi a-role kepilo, asap o kamatha ajakong do nangji pu alam si lasi ningkan 18 ansi vote jok longji pu abang ke. Nangli arta pen, nangli vote kejok a-right pen, nangli ardi chilin pensi, ilitum angbong ta chipu nai. Pini longle phelang alam lo kecheng PGR VGR alongle phelang nangchesong lo. Lo PGR VGR kachesong atum ke, tangka maha aphan lo, pini BJP agent lo, agent lo pu. BJP agent lo pute pi pusi kachington re nanglang, neli non ta BJP mane a CM atum pen ta kachetong ta avelang, chingki ta avelang. Sitame pi apotlo neli, Karbi te Karbi. Ahokpet abang ke. Nang opposition along a-Karbi ta Karbi lo, ruling gov along kedo a-Karbi ta Karbi lo. To Karbi abang ning isi dosi nang halasi kachiningridun kai, la ethe vet kaita. La ethe pen karjuje lo putangte, ilitum ta chisorsor nangkoklo, nang arleng the pu aling lo, nang arleng the sitame nang right ke, neli ta vote pak pen a-right lo, nang ta vote pak a-right. Neli halaso a-right pensi arleng the aphan ta kasorsor dam, jong nangji ta jongdetpo. Nangli tangka maha do tahai. Nangli rideng, nangli pulok pen. Nangli power, Karbi atum a-power ke kachepaklang lahelo. Power kachepaklang, kodak lo kachepaklang nai. CM inut, MP inut, MLA inut, power kodak lo nangli rat aphan kacheplang-i nai lapen kacheplang-i nai. Nangli power kacheplang-i lapen nangli power exercise, nangli power ke show, nangli power chepaklang nangji kopuson. Inut amonit dukdet. Nangli ingno, nangli roklo, nang arjap therlo. Nangli hadak, nangli akethe atum aphan phone kori non. Nang laso oso aphan, laso akeduk amonit aphan non ma sakori pinon. Non ma laphan avarsai pinon, non nangli phone kori dok pen jongsi, nangli phone lamthe isi kipu pen jongsi, laso amonit akeduk aphan nangli ingthur plot pute, hala helo nangli power lo. Sitame komane a-Karbi aphan, nangli police aphan phone korilo. Nangli non ma laso amonit aphan mata jail thap dam thon noi. Halabangso ajakong chepaklang, hala le nangli jakong kali. Political a-power ke. Non ke nanglitum power do ta misuse alongsi do. Political party atum he. Karbi Anglong politician atum he, di leader atum he. Akeme aphan abang ke power si ave. Pini neli lamthe ningjir ta amuka Samson aphan, Samson Ingti ahem konatlo rinon, la background kopilo. Komane SP aphan phone korilo, komane DC aphan phone korilo, laphan non ma ningve ma damnon, area chamon. Lapuson lapuson alam si ningje. Hala kali nangli power ke. Nangli ladak rong arlo isi atovar avedetlo, nangli ketheklok pen laso arong, nangli komane officer aphan kipu pen, nangli kengpak kechibidam pen, nangli kengpak kechipidam, nangli kengkam kechijor pen, haladak kethekdam long pen, nangli laso atovar penap amat tovar nangselamnon pamenon pu. Halabangso akeme keklem nang, halasi nangli power puji. Nanglitum ta kamatha abang chikirla tha, Karbi Anglong Autonomous Council keja atum abang ta. Lasi labangso alongle phelang along abang ke sungpik. Karbi atum nangkerengdunji sungpik. Nanglitum akethe atum a council chethapkrai atum nangkejoipik. Athe nelitum akeduk keduk atum apharman, akrul akrul, central government nangkele, state government apharman nangkele, nanglitum chethapkrai krai joipik nanglitum ke. Chuta ik un-e. Var seset, me pachu seset, ta nanglitum along, nelitum nangkedodun, nelitum a-Karbi, nanglitum along nangkedodun, nelitum kesungpik. Pini an e-om nelitum kechoji aphan, kachuri sungpik. Atam aje pen. Mentulo, nanglitum kamathapo. Nangli rat, rat pulote, rat kepangri abang pulote, nangli rat along kechingki mesen abang ta doji. Nangliphan nangsorsar rok abang ta doji. Nangliphan nangkerulok abang ta doji. Nangliphan nangkardom lok abang ta doji. Nangliphan nangkangtong nangkangthi lok abang ta doji. Nangliphan nangkasorsar lok abang ta doji. Halake rat pulo. Nangli akeme, akeme atum aphan ansi kangvaisi nangli kam keklemji pute nangli khei masi rengredetpo, nangli masi chokchedetpo. Kechok kechokche aphan tame nangli asat langra, a-Karbi akhei aphan jongsi nanglitum ingthurlo putangte a-Karbi Anglong si chingthurpo. Nanglitum ta chini labangso alongle phelang non parok konamana atum si cherai-et pu abangke. Ake-ong nai Bihari lapen Bengali. Kopi pusi PGR, VGR lapen East West a-Karbi Anglong alongle phelang methang jongjong Karbi atum patta, apatta dokok dokok aphi anta chelong un-e. Eta EM CEM ke methang Karbi. Nelitum ta ahut pen nang sorsar pigi aphan ninghang. Ta kopi pulo, mathalo, angton a-Karbi, neli ta a-Karbi po, a-Karbi si kechokchelo. Apotsi chesong lote, halatum ta chelangpo, chimunthipo, nangkengpo pu akamathasi, nelitum ta akachesong ahongklam along nangkehir. Lasi Pankaj Jain aphan abangke, Karbi Anglong Autonomous Council atum matha pemenon, nelitum nangkejongji abangke, Pankaj Jain lake heno kali. Pankaj Jain aphan komatlo ketoi ke. Pini Arleng kethe atum jongsi Karbi Anglong, methang a-Karbi atum jongsi aphi karjap abang, karjap abang komane komane ave pute lapuson chiplang hai ma laso amonit. Seta pini Karbi rat atum netum kilu kilom atum ke emahang chidi atum nanghok, nangtum Arleng kethe ajoine. Pini netum Karbi ke parok aphan dak hithi along anta netum mane aphan chopu, lam kangtang anta chopu ser haihe. Seta pini labangso Pankaj Jain pu abangke pini Karbi Anglong Autonomous Council CEM, EM, MP athengno si department office si tala mari dam chek, hem ingkir dam chek. Lamso kali. Pen ningje ta ningtungte, nithom niphli ta ningjedun, ta ningjedunde nelitum. Sitame non an tame labangso akangsai abang theklonglelang. Pini netum organization nangthurpak pen netum aphan hala tangka nangpapiji aphan ma bot, netum aphan nongnu kevanji aphan ma. Na non ta lapuson ji pinangan organization atum tangka cho-enji. Pacho-en nang. Pankaj Jain ma cho-en, organization ta cho-en. Do-an ave an organization dam pakra, organization pharo pharo do asuri le do ta asuri, asuri organization ta cho-en. Pilo alang illegal mati. Pankaj Jain konat pen lo non la-an a-building along along ka Diphu alang business an la establish lap ke. Inut a-Karbipi enlok pen angton a-Karbi adai tudun nangpo ma. Nini non anisi angbong department Joint Director office si tala mari dam, tala mari dam chek officer komatlo nangchon serang oi. Nangchon serang ra Pankaj Jain aphan nangli apreng ave, nangli preng ave le putangte, nangli laso Pankaj Jain along tangka apreng kechutang ave le puta case si pinon. Jail pepon serang oi laphan. Hala anvet a-solution ke. Athe nanglitum aphansi nanglangpo, nelitum rat aphan kali. Officer aphansi nanglangplotsi ahem nangkangkir. EM aphan nangplotsi ahem tala mari dam. Tala mari dam chek. Bon dam chek. Nalo surjo choi lo dujoi ke. Department atum pi apotlo dujoi ke. Pi apotlo langplang pipidet ke. Nangtum ningkan kem koi pen latum nangpangreng ma, je Joint Director office a-staff atum aphan an. Konatlo nangtum keduk klip ke. Nangtum si thurpak nangji ke. Unemployed, unemployment pine association do konatlo. Employment association atum do. Pichoi lo duk klip ke. Pini chokche te organization atum akeme nangtum a-ok a-an atangka mahai jong te politician atum kopi alam lo lake. Komane ghotona lo pute organization atum duk klip puji. Pini chokchedet pute organization atum duk klip puji. Han akor organization atum thurchit ha ingsamri ha tangka chodet puji. Nangtum politician atum political party atum pi akam lo ante. Kopi aphan lo nangtum political asong chiseng ke? Pilo rat avote chohangret ke? Central government jitu kedo ke la atum aphan tangka nanglepo. Akrol akrol nanglepo, arnivang atum la meeting kedo-i. Kachesorsar-i. Nelitum abangke nu plengle, ingbak le, imek ta nanglutdun laplo. Komat abang ta ahok ne, komat abang ta ahok he ne. Lasi Karbi Anglong along, non kevangji MAC la non LA election abangke chisorsarse pin pen, mena mena a manifesto chepaklang ra, manifesto ateng pen nanglitum lam ningje tha, Karbi atum aphan ning pangsamji abang klem tha.